Masabata awiri yangothawa kwachitika chipasupasu pa ndale mdziko la Malawi pamene anthu akhala akutuluka mzipani zawo za ndale ndi kulowanso zipani zina za ndale ponena kuti akufuna kutumikira Amalawi, polankhula kuti anthu akumudzi kwawo awatuma, polankhula kuti anthu akumudzi kwawo awapempha kuti alowe chipani chimenecho. Sabata yathayi kunali moto okhaokha ndipo aliyense anali kakasi pamene regional governor wa chipani cha DPP ku Eastern Region yemwenso anali mlangizi wa Peter Mutharika pa nkhani za ndale a Sheikh Imran Mtenje anatuluka chipani cha DPP ndi kulowa chipani cha MCP ponena kuti achita izi pokondwera ndi chitukuko chomwe boma la MCP likuchita komanso akukondwera ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera. Sheikh Mtenje akhala akudziwika bwino m'mbuyomu ndi pa video clip tonyoza kwambiri ulamuliro wa chipani cha MCP. Iwowa akhala akutulusa mavidiyo ambiri ndipo ambiri ankachemerera DPP. Iwowa akhala akuwauzisa ndithu anthu kuti asazasapote MCP. Ena mwa mavideo clip awo ambuyomu ndi awa. Chinanso chomwe chayimisa mitu ya anthu makamaka kumene kuli chipasupasu kunkhani zokhuza ndi kundale ku Malawi ndi kulowa mchipani cha MCP kwa yemwe anali secretary general wa chipani cha DPP ameneyo ndi Grezeda Jeffrey. Kalero a Grezeda Jeffrey omwe amatchuka kuti Jeff wa Jeff anali mmodzi mwa anthu amene anali ochifera chipani. A Jeff adakhala akuzichemerera moziguguda pa chifuwa ponena kuti iwo ndi mfiti yayikadzi. Adakhala mmoyo wawo onse akuchemerera DPP. Adakhala mmoyo wawo monse akulumbirira kuti APM ndi president wawo. Adakhala mmoyo wawo onse akunenesa kuti ku DPP ndiko kumene azathere. Akunenesa kuti palibenso chipani china chamasomphenya kuposa cha DPP. Palibenso ulamuliro wina uliwonse wabwino kuposa wa DPP. Palibenso zinthu zimene aliyense akhonza kuchita zinthu zabwino kupatula a DPP. Koma patayamba kuchitika nkoke ku DPP, Grezeda Jeffrey kuchosedwa mchipani kupita ku koti kukatenga chisamali. Kupanga izi anabwera poyera Grezeda Jeffrey ndi kukalowa MCP. Iwowa pa nthawi imene ankafunsidwa ndi a Times, a Jeff anati MCP ikupanga zitukuko kwambiri choncho ndi zomwe zawanyamula mtima kuti athandizire boma la MCP pa ntchito ya chitukukoyi. Koma pa nthawi imeneyi anthu ambiri akuyankhula kuti a Grezeda Jeffrey alibe chabe manyazi chifukwa mmene ankamutukwanira Chakwera mu nthawi ya 2019-2020 elections, mmene ankatukwanira Tonse Alliance, mmene ankanyozera MCP, mmene ankanyozera ulamuliro wa Tambala. Anthu ambiri akufunsafunsa kuti zachitika motani kuti anthu onse ayiwala posachedwa pompa za chipongwe chimene ankayankhula Grezeda Jeffrey. Nayenso munthu wamkulu kwambiri pa ndale a Heatherwick Mtaba alowanso chipani cha MCP sabata yathayi kutuluka ku DPP. Anthu onsewa akunenesa kuti zitukuko zimene akupanga boma la MCP simasewera. Pofika mu 2025 ntchito ilipo, ntchito ikhalapo. Awawa ndi anthu amene angotuluka kumene mu DPP, anthu amene ankaifera DPP, anthu amene ankalemekeza DPP, anthu amene anali loyo kwa DPP komanso Peter Mutharika. Tonse amene tikhonza kukumbukira nkhani yokhuza ndi milandu ya Heatherwick Mtaba kuti mmene ankatetezeredwa ndi Peter Mutharika mu nthawi imene Peter anali pa mpando under DPP regime. Tonse tikukumbukira bwino ndithu mmene ankanyozeredwa ndi IMCP mu nthawi imene anali ndi mulandu wake uja umene sindifuna kutchula mu video ino. Koma tonse imene tikhoza kuona kuti anthu onsewa ngakhale ankanyoza MCP, anthu onsewa ngakhale ankanyoza Chakwera, onsewa atembenuka pambuyo ndi kupita kwa Lazarus Chakwera ndi kulowanso MCP. Ndikuyankhula kuti anthu onsewa akopeka ndi zitukuko zimene wapanga Lazarus Chakwera. Maganizo anu ndi otani? Ndi chifukwa chani anthu akuchoka kumeneko ku DPP? Mmodzi mwa anthu amene achoka kumeneko ku DPP ndi Dan Lofani, oyimba uja amene wakhala akuzipereka ndithu kutumikira DPP.
ziwani zambiri kuzera mu video imene ili pa screen. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Please pangani subscribe ndi cholinga chakuti muzalandire notification ndikazaponyanso video ina. Tikaonane mu video imene ili pa screen. Bye.